Hafoin governu ofisializa tiha área protejida sira iha postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque, iha sesta semana ne'e, Sekretáriu Estadu Floresta ho komitiva kontinua desloka kedas ba postu administrativu Iliomar, Lospalos, munisípiu Lautém, hodi hala'o sorumutu ho komunidade natar-na'in sira, iha ne'ebé Sekretáriu Estadu Floresta Fernandino Vieira da Costa sensibiliza informasaun kona-ba projetu irrigasaun Irabere bee ba natar, molok governu hala'o konstrusaun ba projetu refere iha tempu badak. Agora sira ne'ebé mak hanesan durante ne'e sira halo natar, maibé la iha irrigasaun ne'ebé sufisiente hodi bele asegura sira-nia natar. Tanba ne'e mak hanesan liuhusi programa Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, iha segunda-feira ba kotuk, asina ona kontratu ba konstrusaun irrigasaun Irabere nian, ne'ebé mak hanesan kompañia husi xinés maka hetan projetu ida-ne'e. Presiza liu para atu rona i informasaun sira-ne'e i, ao mesmo tempo, ha'u-nia prezensa iha fatin ida-ne'e para esplika ba komunidade sira, liuliu povu agrikultura sira ne'ebé mak durante ne'e sira halo natar iha ne'e, se karik aban-bainrua projetu konstrusaun irrigasaun ne'e la'o karik, sira mós tenke sei kontribui. Se karik kanál irrigasaun ne'e liuhusi sira-nia to'os laran karik, sira tenke sei kontribui i labele iha ganti rugi. Hodi nune'e ita-nia projetu ne'ebé mak hanesan ita planu ona, liuliu iha Ministériu Agrikultura. Tanba ne'e maka iha diskusaun, iha sensibilizasaun ne'ebé mak hanesan ohin ita hala'o, i povu agrikultura sira ne'ebé iha postu Iliomar, sira prontu atu kontribui. Se karik liu irrigasaun ne'e liuhusi sira-nia natar, sira prontu atu kontribui ba konstrusaun projetu irrigasaun ida-ne'e. Tanba aban-bainrua sira rasik mak sei benefisia ba projetu ida-ne'e. Tanba ne'e maka sira ohin to'o meiudia ida-ne'e, i to'o loraik sira hein nafatin ha'u para atu bele reprezenta mós hanesan Ministru Agrikultura, mai fatin ida-ne'e hodi fó hanoin, esklarese kona-ba projetu ida-ne'e, i se karik sira iha, sira mós tenke sei. I tuir planu ne'e sensibilizasaun sei hala'o iha postu rua ne'e, postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque, no postu administrativu Iliomar, munisípiu Lautém. Sei ekipa tékniku husi Ministériu Agrikultura sei tuur mai, Diresaun Nasionál Irrigasaun sei tuur mai, hodi hala'o sensibilizasaun ba ita-nia komunidade sira iha fulan Jullu mai, i tuir planu mós iha ita sei halo lansamentu primeira pedra ba konstrusaun irrigasaun ne'e iha por volta iha fulan Agostu mai. Hodi nune'e ita bele implementa projetu ne'e iha tinan ida-ne'e. Administradór Postu Administrativu Iliomar, Fernando de Deus, garante komunidade sira sei koopera di'ak ho governu, bainhira governu hala'o konstrusaun ba projetu irrigasaun bee ba natar sira iha Iliomar. Sente orgullu tanba governu sentrál ho fuan boot atu konstrui irrigasaun ba ninia populasaun sira, liuliu ba populasaun Iliomar, karik halo temi Uatucarbau, tanba Uatucarbau. Konstrusaun ida-ne'e mak ita-nia populasaun Iliomar durante ne'e hein hela. I ohin, ho prezensa Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ho ninia komitiva mai iha ne'e, hatudu ona ba sira katak mehi ne'ebé durante ne'e sira hein, i hein katak atu sei realiza iha tempu badak ne'e. Ha'u garante 100%, karik iha vírgula, bele aumenta ninia vírgula, katak sei la akontese buat ida iha impedimentu sira. Komunidade husi suku lima maka halo to'os halo natar iha ne'e. Totál, ninia totál xefe da família maka ha'u la hatene. Maibé husi suku lima. Iliomar iha suku neen, só suku faat de'it maka ninia komunidade la hola parte. Komunidade sira iha Iliomar entuziazmu simu Sekretáriu Estadu Floresta, no sira promete koopera ho governu, se karik projetu ne'e la'o kona sira-nia área plantasaun ruma, sira prontu oferese hodi nune'e kompañia bele aselera servisu ho di'ak no susesu.